hidupkan ekonomi dalam rumah tangga dengan apa yang Allah berikan kemampuan pada kita. Pokoknya, alzim baitaka, beu le duek di rumoh, meuhana peureulée bék teubiet. Ditanya oleh Abdullah ibnu Umar ibnu Al-Asi kepada Rasulullah, di saat Rasul mengatakan, "Iza ra'aitan nasa marajat uhuduhum wa khaffat amanatuhum." Lantas Nabi membuat tangannya, wa hakaza, wa kanu fi zalika wa hakaza, wa syabbak asabi'i ba'du ila ba'din. Adak bahasa geutanyoe, reuloh amanah, ureuëng sulet, hana meunjadi bék peue lam até na alasan geuneuk keubah saboh-saboh buet agama, tapi geumeunsulet, bah geuteupeue tapi han geutem peubuet nyoe. Maka jameun nyan geupeugah kon lé sidroe dua droe, ka lagée nyoe dalam keuhidupan. Ka lagée nyoe artinya ka meujamah, kon sidroe-droe, teuma ureuëng sulet, hana laksanakan amanah, ingkar janji, na sejak masa Rasul sudah ada, tapi hana meujamah. Tapi meunyoe ata nyan ka meujamah, ka kompak mandum, meusulet kompak. Khianat kompak. Nyan makna geupeugah di Nabi, nyan ban geupeugah jaroe Nabi. Wa hakaza. Ya. Nyan meunyoe ka lagée nyan, ka kompak lagée nyan, nyan ka jeuet keu zaman fitnah. Meunyoe ka lagée nyan, geujaweueb di Rasulullah pada Abdullah ibnu Umar, maka kamu harus melakukan menghadapi ini dengan enam perkara. Di nam boh langkah nyoe nyang ingin lôn peugah, suasana udeb uroe nyoe, maka peganglah enam cara untuk lepas kita daripada bahaya tersebut. Yang pertama, kata Rasul, "Alzim baitaka." Banyak kalian untuk menetap di rumah. Bék le that teubiet. Usahakan lebih banyak menetap di rumah masing-masing, kerja rumah yang bagus, jaga anak, kontrol keluarga, hidupkan ekonomi dalam rumah tangga dengan apa yang Allah berikan kemampuan pada kita. Pokoknya, alzim baitaka, beu le duek di rumoh, meuhana peureulée bék teubiet. Itulah disebut dengan zaman uzlah. Kecuali untuk peuet-peuet hai sagai nyang jeuet teubiet. Jak meurunoe, jak seumayang jamaah, jak bak Jumat, jak bak khauri karena na pesta ataupun na walimah-walimah, jak bak keupeuntengan ureuëng meuninggai atau hubungan silaturahmi dan takziah. Leubeh nibak nyan meuhana umpue bék jak duek lé panteue jaga. Bék that galak duek panteue jaga, bék that galak poh beurakah bak kafe segala macam. Karena maken le taduek, le tapeugah, le takalon, le tadeungoe, geutanyoe akan terjebak juga ikut dosa. Sigoe, dua goe, lhée goe, meunyoe tadeungoe awak sulet, maka geutanyoe juga kadang-kadang teupikat juga awak sulet. Ma bék rayeuk-rayeuk that gée jih, tanyoe likot-likot nyan. Ya, maka bék ju. Meunyoe hana tadeungoe, hana teuingat tadeungoe. Ka saboh. Yang kedua, kata Rasul, "Wa amlik anka lisanaka." Kuasai betul-betul terhadap sesuatu yang membuat risiko terhadapmu, terhadap apa yang harus kamu omongin dengan lidah. Peue nyang taneuk peuteubiet kata-kata bak lidah, andai kata kata-kata nyan meuresiko, membahayakan, membuat kita sendiri yang menjadi resiko, lebih bagus kamu simpan saja. Tuba liman amsaka fadlul lisan. Bahagia ureuëng nyang tem keubah meunyoe leubeh daripada berbicara. Kon tiep-tiep jai mantong keubah keudeh, hana peureulée lé, bék le that peugah. Ya. Tapi wa anfiq fadlal mal. Mereka bahagia. Meunyoe na leubeh harta, jok babeh, singoh geubi laén lé Allah. Ya. Tapi meunyoe leubeh ka that, simpan beugét-gét. Ya, hana peureulée that royal mandum. Peugah ubé peureulée mantong. Jadi, amlik lisanaka, kontrol lidah dari berbicara. Apa saja yang kita ingin bicarakan, kontrol. Pikir ilée. Apabila memang ucapan itu manfaat untuk diri kita, ucapan itu adalah ada nilai manfaat kepada orang lain yang kita ngomongin, maka bicara. Kalau itu tidak menjadi manfaat, bahkan menjadi fitnah kepada kita, diam saja. Apalagi kalau sekarang disebut dengan zaman yang nggak tentu, zaman mudah direkayasa, nggak tahu sumbernya dari mana. Maka ngomongnya, buat tanggapannya, kalau ingin tanggapi di WA, jangan keras-keras sekali, belum tentu yang kita baca betul seperti itu tu. Dan teumpat pih ureuëng zaman marajat uhuduhum ni. Ureuëng hana peureulée sulet, memang itu sebagai profesi. Ya, jadi meunyoe ulôn sulet nyan tu leubeh gét, hai tatobat ngon Allah tu. Jadi bagaimana juga? Walaupun memang media itu adalah ajang dakwah, apa yang bisa diucapkan silakan. Yang tidak lebih bagus, diam. Amlik, terserah mau dipahami seperti apa. Tapi Rasul itu memberi petunjuk. Amlik alaika lisanaka. Kuasai betul-betul terhadap apa yang menjadi itu adalah terhadap masalah bagimu, terhadap ucapanmu, lidahmu, jaga betul-betul. Jadi betul-betul selektif dalam berbicara. Ya. Tapeugah meunyoe jeuet keu fitnah, tapeugah jeuet keu beungéh gob, tapeugah hana manfaat. Meunyoe na manfaat tapeugah, hana manfaat pun tapeugah mah. Hék di empat tadroh, pun tadroh nyang keu peureuté Abu Nawas tagun keu. Abu Nawas tagun keu keu raja, geuundang raja, geutagun keu, geupeudeh apui bak, keu geulhat bak beulangong hideh ateueh bau, geupeudeh apui nyoe pat bak peureudée u. Pajan masak keu? Kadang meulimong uroe jeuet geupreh, brok keu galom masak, raja preh laju. Kan bacut teuk raja, ubé raya apui geupeudeh, tapi jih pat geupeuduek. Nyoe meunan cit, na manfaat, kiban meuubah ureuëng ilée. Tanyoe tapeugah keudroe di ureuëng nyang peubuet nyan tatupat itan. Cuma meunyoe jeuet peugah bak yang bersangkutan di mana yang ingin kita ngomongin, yang dia dengar langsung, ada manfaatnya. Dan kita harus tahu persis apa yang harus kita ngomong. Ya, ini yang kedua. Yang ketiga, khuz ma ta'rifu. Pegang baik-baik apa yang kamu tahu dengan agama dan itu boleh. Nyang ka geubri di gurée, nyang ka tabaca, nyang ka lheueh tapeulajari, nyang ka lheueh tateupeue, nyan mat beukong. Dalam kehidupan ekonomi mat beukong. Artinya mat beukong peubuet beuhabéh. Aneuëk teukiban cara mat beukong. Tapi juga bék gasa tahadapi aneuëk meunyoe ka rayeuk. Meunyoe geupeugah lam agama han jeuet meucewek, mat beukong, bék biarkan aneuëk meucewek, bék jeuet keu geutanyoe sigoe dayus yang selalu merelakan keluarga kita berbuat maksiat. Ya. Kiban haleue nyang haleue mat beukong, lagée nyan mantong teupeubuet, bék tapike that beubagaih kaya meunyoe hana jeulaih. Kiban nyang haleue meunyangkot deungon harta pusaka atau ureuëng syik teukeubah nyang toh ata geutanyoe mat beukong nyan cok nyang ata gob peuleupah. Ada ata adoe ata gob cit, ada ata adék ata gob cit, ada ata makwa ata gob cit. Ya, nyang nyoe ata droe teuh. Meunyoe nyang kon ata droe, mata ureuëng syik teuh nyan meuhana geubi nyan ata gob. Ya, nyan mat bak, apa, hadih maja geukheun jameun, meunyoe kon ié mandum leuhop, ata kon ata droe nyan ata gob. Ya, ini ata ureuëng syik ku. Beutôi ata ureuëng syik geutanyoe, gobnyan ka meuninggai. Begitu meuninggai, kon lé ata ureuëng syik geutanyoe, ata geutanyoe. Teuma ata geutanyoe berarti padub ata geutanyoe. Meunan peuet ata geutanyoe peuet. Si A padub, si B padub, si B padub, meudit. Bék pajoh sidroe. Syubhat. Itu yang ketiga. Khuz ma ta'rifu. Pegang baik-baik apa yang telah kamu tahu dalam agama yang telah disampaikan oleh guru-guru kita, pegang baik-baik. Wa da' ma tunkiru. Dan yang keempat, tinggalkan sesuatu yang kamu tak suka, yang kamu benci, karena itu bertentangan dan tidak sesuai menurut ketentuan agama. Keubah beujeuet. Bencikan dalam hati, singkirkan dan tinggalkan. Mulai ureuëng nyoe. Oh, geumala model nyan hana beutôi, keubah keudeh geumala, jak teubôh keudeh mantong aju. Bék geumala, eunteuk geulantoe tabloe lampôh drien, tagala mantong lampôh drien, di ureuëng po bak drien, bék ilée jak jiklik aneuëk geuh, payah meugeue panton, payah geujak bloe tineuk. Tineuk ék geubloe. Lampôh drien meusaboh geujak pajoh lé, kareuna ka igalai gob. Ulée nyan lagée nyan geumala, ka lheueh geupeugah di Abu uroe nyan inoe. Ya. Geumala kon lagée nyan. Nyan jaminan utang. Óh watée bayeue utang han ék, tayue peubloe, cok padub utang jih leubeh tayue. Kon geumala seumi bloe. Di ureuëng gala, ureuëng seumi bloe, geulantoe tabloe tagala mantong. Tagala Honda, kana Honda tanyoe, tagala moto, kana moto. Pane na moto tagob nyan? Kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riba. Teuma seunang sama seunang, seunang sama seunang riba adalah hareuem. Lagée seunang sama seunang ureuëng meuzina. Hana kamoe lanya jih. Seunang sama seunang meuzina hareuem, teutap huköm Allah ditegakkan. Itu nyoe bék pikeran Belanda. Lam pikeran Belanda, meunyoe seunang sama seunang tidak hareuem. Maka hana huköm. Meunyoe lak neubuka lam KUHP, hana keunong huköm. Meunyoe ureuëng meuzina seunang sama seunang ka reuem. Asai bék keu ureuëng mantong. Beungéh gob. Tajak u likot moh keudeh dua-dua, hana masalah, meuzina ju inan. Seunang sama seunang. Lam huköm Islam adak seunang sama seunang. Adak seunang sama seunang hanjeuet, itu huköm Allah, hudud. Teuma riba, teuma seunang sama seunang kamoe, kamoe siap. Mutang 10 bayeue 12, riba. Seunang sama seunang pih hana leueh, teutap hareuem. Ya, bék teuk mandum-mandum seunang sama seunang. Nyoe geupulang bak seunang sama seunang, paleng seunang sama seunang, suboh tanyoe bék seumang suboh dum. Bék mutang seumang suboh, meusaboh piléh. Tapeugah referendum, siapa yang sepakat tidak lagi salat suboh? Berarti nyan meunang nyang keu untuk bék seumayang suboh. Ma meunyoe teupeumeunang tanyan, ujong-ujong jeuet, kamoe ka sama-sama seunang bék seumayang suboh. Hasé, itu ketetapan Allah dalam ibadah, dalam muamalah. Kalau sudah ketetapan Allah tak demikian. Nyang jeuet seunang sama seunang, tacok tanoh gob ubé, talakée idin. Ka seunang ibi nyang ka lheueh. Ha, itu laén. Beda. Ya, itu yang keempat. Dua boh teuk, yang keulimong. Ya, yang keulimong, geupeugah di Rasulullah, ya, yang pertama tadi, dak, "Wa alaika bi'amalil khassah," kata Rasul. Ya. Kalian semuanya laksanakan tugas yang khusus saja. Tugas yang menjadi tanggung jawab kita dalam kehidupan sehari-hari. Mita rezeki tugaih droe teuh. Tugaih nyang pribadi geutanyoe jak meukat, tugaih pribadi geutanyoe jak u blang, tugaih pribadi geutanyoe jak ceumangkôi, tugaih pribadi geutanyoe jak mengajar. Peubuet tugaih droe. Nyan. Bék that galak jampu tugaih gob. Ya. "Wa alaikum bi'amalil khassah," atau "bi'amril khassah," kalian hanya untuk urusan yang khusus. Urusan khusus, urusan pribadi, urusan yang sifatnya tanggung jawab geutanyoe. Peue tanggung jawab geutanyoe? Mita rezeki, ya mita rezeki. Didik aneuk, ya didik aneuk. Dot aneuk, dot aneuk droe teuh. Meunan cit ngon peurumoh droe teuh. Apa cit peurumoh droe teuh, bimbing, bimbing dia. Ya, hukum bertetangga, beri pengertian, kalau lebih daripada enggak bisa, ya udah, nyan ék lé theun beudôh beurangkat, mita tetangga laén. Lantas geupeugah, yang keenam, yang terakhir, "Wada' anka amrul ammah." Tinggalkan oleh kalian urusan-urusan publik. Keubah mantong. Meunyoe lagée nyoe nanggroe, keubah mantong urusan publik. Ha. Tu urusan publik. Nyoe na rencana jak bri bantuan keu fakir miskin. Meunyoe meunan tamong tanyoe sidroe sebagai panitia. Leubeh gét bék aju, nyoe ék. Ha. Phon-phon nilai jih sosial, oto keunan geutanyoe pane sosial geutanyoe untuk hanjeuet keu amai tu. Ditajok keu aneuk yatim. Meusti jitoh tugaih sosial nyan han ék. Peugah panti asuhan, mita aneuk yatim 50 droe, peugah 200 sabé keudeh hana payah keudeh. Meugah cukôp rayeuk. Saya membina dan menghidupkan anak yatim 100 orang. Ya. Tapi saya makan, nyan hana teupeugah. Tapi saya makan hak anak yatim itu 2000 orang. Itu hana teupeugah. Bagaimana? Hai meunoe. Laporan aneuk yatim 100 droe. Ya. Oleh nyan aneuk yatim 20 nyang na. Igob ibi bantuan untuk makan yatim 100. Ngat na data tapoto. Dam kapat tacok namiet aneuk SD tapeusok bajée saban mandum tapoto ju kirém kan jeuet. Iteubiet péng 100 aneuk yatim. Nyang na aneuk yatim 20, 80 masôk marajat hudum juga tabunoe. Ya. Kon lagée peugah. Ijok péng 100 juta. Peutanggung-jawaban 110. Marajat hudum juga tu. Ya. Atau hafat amanatuhum juga tu. Jadi cukup le uroe nyoe. Ci neumat urusan publik uroe nyoe. Na nyang gleh, nyang hana payah peuteubiet péng di kayueb meja. Rata-rata urusan payah tulok péng kayueb meja. Nyang peutanggong jaweueb meunyoe peugah adok seumén dua boh sak, payah peugah adok 10 boh sak. Mah hana ngon peutanggong jaweueb. Ha, pajoh han cilét that meusulet kana. Ya, nyan empat keberkahan. Nyoe keuh keubeuna. Oleh karena Nabi Rasul, watée lagée nyan kiban. Wada al-amrul ammah, keubah mantong urusan publik bak galak raya. Peugah geutanyoe nyoe, hai saya ini pembela begini, pembela begitu. Ha, mandum-mandum hanya alasan tamé agama, tujuan jih di dalam jih tidak bisa kita jujur untuk mendapat pahala Allah. Tapi kita kalau di dalamnya harus sulit, bohong, khianat, maka itu zaman fitnah. Wa hakadha. Nyan dalam segala urusan ci neucék ureuëng nyoe meunan. Ha, nyan ka nyoe meunan, wa hakadha. Meunyoe nyoe meunan, maka nyoe zaman fitnah. Kiban keubai Nabi, da amrul ammah. Bék that galak urusan publik. Hai peutimang. Pucit, bubuet-buet droe mantong. Bék di geutanyoe jak u blang geutanyoe, aneuk mar tutoe pih geutanyoe, gob kontraktor geutanyoe aneuk mar tutoe. Bék gadoh geutanyoe peugah bah inan ni keudeh. Ha, urusan droe ka hanjeuet tajak ka keuh. Hana jeuet tajak lé ka patah tutoe neuék jalô. Bék enteuk tanyoe mupéng dadok, nyan kiban ilée tutoe 100 juta ijok, lhée uroe ka deuh beusoe watée. Ha, meunan keudeh, dan peugah hana manfaat cit nyan. Ka han ék teuatôb di geutanyoe, pane péng droe teuatôb. Ijih pih han itôb. Ha, keu meunan tajak uroe di keudeh bék meuta-eu tutoe nyan leubeh aman. Jak ju blang mantong. Nyoe untuk geutanyoe bebas dalam zaman fitnah, geupeugah di Rasulullah.